tapi orangnya bukan dari tauhid melainkan dari tarekat. Jelas kurang. Karena yang lebih sempurna, insan kamil adalah syariat tarekat, hakikat dan marifat. Baru menjadi insanun kamilun. Untuk jamaah semuanya, materi awal adalah yaitu Allah tidak gaib. Silakan baik jamaah YouTube dan lain-lain disimak bukunya Allah tidak gaib, halaman 1 paling bawah. Ya, sebentar lagi memang halaman 2. Saya jelaskan, apalagi kita sering mendengar bacaan kalimat tauhid, yaitu la ilaha illallah al-malikul haqqul mubin. La ilaha napa? Ora ana pangeran illallah kejaba mung Allah. Ya al-maliku apa? Ngeratoni al-haqqu nyoto, al-mubin welo-welo. Selamat pagi Indonesia. Saya sekarang ada di cabang 1. Bisa juga cabang 1 ini dinamakan pusat. Pusat mana? Pusat publik. Siapa punya permasalahan tentang tauhid, silakan komen ke sini, hubungan ke sini, laporan ke sini. Kenapa? Ya, saya yang bertanggung jawab perkembangan ilmu tauhid secara syariat. Ya, kata tanggung jawab ya apa? Jane wani moro kudu wani tanggung jawab. Ya bener ae. Artinya tidak ada Tuhan selain Allah. Ini pun juga masih syariat. Kalau hakikat tidak ada Tuhan selain zat hakikat. Yang merajai, yang nyata dan yang jelas, garis miring, welo-welo. Pengumuman bahwa Allah welo-welo tidak bisa ditutup oleh siapapun, tidak boleh ditutup dan tidak bisa ditutup oleh apapun, karena al-malikul haqqul mubin, nyoto welo-welo. Memang ngaji itu kalau hanya syariat bloko, maka jadinya ya pinter dongeng, nulis lan moco. Kaya dene disampekno ambek ulama syariat. Ulama iku pancene syariat tuh. Nek ku kamak napa? Hakikat. Jadi nek ulama iku orang ahli ilmu tapi belum tahu kepada yang punya ilmu. Kalau hukama orang yang berilmu tapi sudah berjumpa dengan yang punya ilmu. Masa ngene gak jelas tuh? Jelas. Wong ngaji ukurane wong sing gak mampu kok. Iki akeh sing rewang iki rupane. Iya. Ana sing gak rewang tapi pegel. Yang ngono iku urip go masyarakat.
Iki rupane mercing, iki dompete kempes. Nek bulan seloi kok rada blengah-blengah tak delok iki kok mercing ya apa sih? Teko tapi terpaksa. Ya meneh aja kuatir. Suro rong wulan malah mentek terus. Tapi saiki wis babah mercing-mercing dedek nggih. Mercing dedek. Ngaji tapi mercing ya peno. Ayo apa kesantap tero papat. Weteng ae sama. Ayo perono aduh gadun. Rono apa? Kupang lontong. Iku sing gare melarat ya cangkem iki. Apa jamaah kepin sugih ta? Gampang. Gampang. Teorine teko lembaga tauhid gak usah mangan. Terus nesing dimpet. Noyo dimpet ya gak tuku kuah. Oke. Insyaallah dengan teori ini semuanya cepat. Ya itu cepat. Cepat apa, Mbak? Ditakoni kok ngomongnya gak enak. Cepat apa? Ya cepat mati. Terus gak mangan, sing dimpet ngombe dimpet. Barangkali jamaah ini ingin cepat kaya. Tapi kok gak enak prakteknya. Lah kula menghimbau, nek ngono aja dimpet Pak nggih. Menurut pelajaran tauhid sing mari khatam, gak oleh dimpet. Malah dikongkon ngetono ae. Loman. Loman sapa? Loman nang iwak. Boleh nisinge kok kali. Lah iwak jagakno teko. Sampean dikai ngaji tauhid gak dongeng ae. Ya ulama itu adalah banyak ilmu, tapi sayang belum tahu kepada yang punya ilmu. Berikut, di dalam hatinya tidak ada sedikit pun pengertian tentang zat Allah. Tidak ada pengertian tentang zat Allah, nggak ada pengertian. Yang penting Allah itu. Padahal Allah kan bukan Tuhan, melainkan adalah makhluk. Kalau memang Allahnya Allah tulisan. Paragraf berikut. Nah kalau begitu, kalau manusia ingin membuktikan tidak gaibnya Allah, ya manusia hendaknya mengkaji ilmu tauhid pada ahlinya. Jangan ngaji tauhid kepada orang yang bukan ahlinya. Kalau orang menerangkan sejelas itu, tapi asalnya bukan pendidikan dari tauhid, tetap dan pasti bergendala. Gak oleh adik gak ngaku. Makanya ngaji tauhid kudu asli wong tauhid. Ane go internet itu ya keterangannya ya kesin tauhid, tapi orangnya bukan dari tauhid melainkan dari tarekat. Jelas kurang. Karena yang lebih sempurna insan kamil adalah syariat tarekat, hakikat dan marifat. Baru menjadi insanun kamilun, yaitu manusia yang sempurna. Oleh karena itu jangan lupa keluarga, teman, dan lain-lain diberitahu di mana kita mengkaji tauhid. Silahkan walaupun bukan cabang 1, arahkan ke cabang 6 misalnya, arahkan ke cabang 17, ya tergantung. Dan jamaah tauhid bila desa atau daerahnya ingin ngaji tauhid, masih ada 2 waktu, masih ada.
Oleh karena itu sebaiknya hubungan. Jangan sampai anak, keluarga, dan lain-lain kedahuluan meninggal dunia, tapi tidak tahu siapa sebenarnya Allah. Ini adalah ngaji tauhid kepada ahlinya. Kalau ngaji tauhid kepada ahlinya, ya dulunya memang ngajinya ngaji tauhid, bukan ngajinya torekot gitu, bukan ngajinya syariat, bukan ngajinya hakikat, bukan. Tauhid garis miring mu'taqad seket itu yang ahli. Jangan hanya buku kono keterangan tauhid, iya dilihat dulu, nggak apa-apa, saya juga mendukung. Tapi sampean delok kono sampean tertipu karena keterangan. Karena di media sosial banyak laporan ke sini. Ketoke keterangane jero, pungkasane us ngeong. Keterangannya seakan jero, wonge kok seakan-akan temenan bertauhid, tapi ternyata loh kok dadine boleh ngono. Iku ya tauhid, tapi bukan aslinya. Ya, nek kula ngomong ya abal-abal. Abal-abal. Ya cuma umbul-umbul ya maksudnya iku. Hanya ucapan. Tapi gak iso mbina wong sing picek moto atine, gak iso dadi melek. Nek jagakno kok kono keterangan abal-abal iku mang. Upamane ngaji golek wong sing makrifat. Murite wong sing didoleki. Awake dhewe kok TK ngono gak duwe TK-e. Jagakno TK-e wong. Ngajine dipeke sing makrifat, tapi awake dhewe gak iso makrifat no murite. Sing hati-hati nek ngene iki jare iki mang kudu ngaji tauhid pada ahlinya. Kalau bukan ahlinya nggak bisa. Ahline ku asale gak ro pangeran. Mene boleh dadi weruh iku sing ngerono ya Allah kok. Masa gurune? Boten. Nah, niki karena di samping tidak tahu dan tidak bisa menyelesaikan masalah, malah menambah masalah. Enggak gak iso nyelesaikno masalah, gak iso. Paling-paling nambah. Ya nambah masalah. Tentang pangeran boleh jojo-joi sampean. Ya kumang gak iso nyelesaikno masalah tapi nambah masalah. Ibane ngajine intine nang sing temen ya duduk kula tok ngaji tauhid. Tapi sayang banyak yang almarhum ngono Bu. Oke sing almarhum. Kula termasuk ngringano sampean lho nggih. Oh nggih. Ngringano sampean. Napa kok ngoten? Boleh sampean boten kula perdi. Boten kula pengen ngapalno. Buktine pengin swidak 9 makrifat. Yang situ ya tanda tanya. Ya. Besok kalau ujian makrifat ya enggak boleh ngerekam. Nomor loro hasil makrifat ojo dituduhno sapa-sapa. Mergo iku dudu ilmune kanggo wong, kanggo sampeyan dhewe. Nah niki berarti kalau sampeyan kudu sing iso nyelesaikno masalah. Ya masalah iku ngene. Donya iki akeh wong kesulitan doleki Allah. Di ngajekno tau ke sing temen akhire wujude ketemu Allah iku sing bener. Ngaji yang mana yamene pangeran iki karo. Wong agama liya kabeh kepethuk pangerane. Pethuk ta mboten? Ya pethuk. Sampeyan deleki agama apa sing karo pangerane? Ro kabeh. Dadak wong Islam ketinggalan zaman gara-gara gak adik ngaji tauhid. Ngaji tauhid tapi bukan ahlinya. Ya tua saya.
bijuki tok ae umur tuwek ngene bijuki wong. Mengkaji ilmu tauhid itu hukumnya adalah fardu apa? Fardu ain apa win? Fardu ain ke. Mana nih apa? Setiap orang harus mengkaji sendiri-sendiri. Kalau titip, bojone, nggih. Penoy Pak ngaji yo aku titip sak keluarga. Yo gak titip ngaji dhewe-dhewe. Yang wedok ngerti pangeran, sembayange terus sing disembah. Sing lanang ngojo-ngojo iya ya kon niku lha apa melok ngaji ngono-ngono gembrale cilik-cilik misale. Ya iku meneh ku akhirat sitok mlebu swarga, sitok mlebu neraka. Ya kok dilo sedina ta apa sak jumblek. Gara-gara sak seretan gak ngerti pangeran kedisian mati. Iku mang. Ngene kono diworo ambek malaikat nomor 9. Oh, Mbak. Malaikat nomor 9 sapa? Kuna lali. Malik. Contone kok donya gak ngaji tauhid. Gak ngaji nang kula syariate. Ya gak kula tok kan. Mongko gak berhasil iku mau dikongkon ambek Allah ngaji ke kuburan. Sing moro malaikat mungkar nakir. Nek go kuburan durung sukses gara-gara digepuke cek pancet gak bertauhid, mongko go akhirat diwuruh malaikat malik. Pertanyaane, enak endi diwuruh go donya? Kula sing muruh ambek malaikat mungkar wa nakir ambek malaikat malik ngono. Kira-kira enak endi, Pak? Lah kula gak nggo gepuk. Gurune sitok sing diwuruh akeh, ati sampean santai ta mboten? Ya santai, bareng gurune loro malaikat mungkar nakir sing diwuruh sitok yang dipiping ben. Ya. Nomor 3 meneh diwuruh go neraka sair kono. Neraka Habiyah. Neraka Kutoma. Neraka Jahanam. Ya sak karepe kono. Nah, orang-orang publik, orang-orang YouTube, orang-orang internet, ikuti ngaji yang saya sampaikan. Saya sanggupi, tak sanggupi, meneh nek wis oleh 250 video oleh ujian makrifat. Garing kataman. Mari kataman mulai kepethuk Allah. Dirungokno wong akeh, Bu. Dirungokno muwi, dirungokno ustad, dirungokno kiai, aku gak wedi. Ya. Ya ngono iku. Apa maneh iki jange ulang tahun kula. Tanggal 16 Agustus. Ya sampean blonjo kanggo bancaki kula. Matur nuwun, Bu. Sampeyan kok loman. Usia ke berapa? Usia ke 63. Iku wingi sampean pun bantu doa kula ta dereng. Wong sak kongkon donga ngono, swidak telu dia dibalik dadi 30. Nemen donga ta mboten? Mboten paling ketara. Nggih. Nah, berdoa apa iki ngaji tauhid? Ya berdoain bagi mukallaf. Mukallaf itu siapa? Orang yang usianya sudah balik dan tidak komprong, gak gendeng. Mongko wajib ngaji tauhid. Dan mukallaf tidak boleh ditinggalkan. Berdoain ya nek fardu kifayah ngono ditinggalkan boleh, yang penting ada yang mewakili, maka semuanya tidak akan dosa. Contohnya kaya nyolati mayit, disembayangi wong situk tok cukup.
Tapi nek situk gak ono sing rambut, gak ono sing nyembayangi, mongko wong sak kampung dosa kabeh. Mergo duduk berdoain, berdoa apa? Dibayar. Ane ngaji tauhid berdoain setiap wong sing umure 16 tahun ke atas paling akhir iku. Ambek gak gendeng, mongko wajib ngaji tauhid. Wajib apa fardu? Ya fardu cuma cara umume gini ku wajib. Nek fardu pasti wajib. Nek wajib dorong karuan fardu. Contohnya berbakti kepada orang tua itu fardu apa wajib? Saya menjawab apa? Berbakti kepada orang tua itu fardu apa wajib? Wajib karena waktunya tidak pasti. Kapan to'ate jam piro? Berbaktinya kapan? Lah bebas ya. Nah, itu makanya itu fardu, tapi nopo? Wajib. Berbakti kepada suaminya, kalau suaminya bisa dijadikan imam loh. Lanangnya dadu ae. Adu pete ya gak bisa. Dadekno imam. Paling-paling ya Imam Kambali. Apa? Nama loro. Imam napa? Syafi'i. Nggih, dadekno imam gak kena. Iku wajib taate nang suami, nang wong tua gak usah. Maksudnya wong tua iku ditaati nomor loro setelah suami. Tapi kalau suaminya tidak bisa dijadikan imam, maka yang dijadikan imam kembali kepada kedua orang tuanya. Urut-urutane, Mbak. Rungokno wong akeh. Kula sing tanggung jawab. Kane ngomongnya serasro, gak apa-apa. Ya buktinya gak ada wong resek. Kane internet karena sudah tahu karakter dan keterangan saya. Karena ngajinya sudah 23 tahun. Seandainya ngaji ini salah, sudah lama ngaji ini berhenti. Karena kalian ditinggal no. Orang-orang umum yang Anda mendengar video ini, kalau Anda pura-pura tidak dengar, maka telinga Anda di akhirat akan dirampas oleh Allah. Hidup tanpa telinga. Krungu pura-pura gak krungu. Delok video, delok tok gak bekas belas. Kalau Anda sudah tahu alamat saya tertera pada layar video, lalu pura-pura tidak tahu, maka mata Anda akan dirampas oleh Allah di akhirat besok. Percuma jika meribat, kanok manfaatnya. Enak keterangan anggelak ini. Ya, sejelek apapun ucapan yang saya ucapkan, insya Allah aman. Kenapa? Karena dalam hati sudah ada speedometer, sudah ada ukuran, sudah ada termometer, sudah ada radiator, dan lain-lain. Berarti dalam kajian tauhid itu yang dipelajari adalah mu'taqad second. Antara lain adalah wujud. Punya mokal? Adam. Refreshing, Mbak. Buku Allah Tidak Gaib ini penting juga. Yang nomor 2 kidam. Mokal? Bodoh. Ya, sampai ngapal no. Ya. Dan nomor 3 adalah bakok. Mokalnya adalah bana. Artinya bana rusak. Selain dat pasti rusak. Kemudian mukhalafatu lil khawadisi, Allah berbeda dengan makhluk. Mokal mumasalatu lil khawadisi. Loh, merpressing. Ya, nyegaran kembali. Dijak koncone ngaji. Masih gak ngaji kene kok kono-kono lah. Utawa kok YouTube ae. Sampai ngedep meja, ngedep laptop,
ambek iku ngedep pohon gegelan. Enak ya. Isak karep sampean dikai kesempatan kok enak ya ngaji kok YouTube. Iya. Sampeyan ditolong ambek Allah, dudu kula sing nolong. Allah sing nolong. Wong kula sebagai lapangan tok. Lapangan iku dicai-cak apa enggak, Mbak? Lapangan ya dicai-cak. Berarti kula sebagai lapangan. Lapangan iku digawe koset. Makane sampean sing atine peteng nang blat, koset nang kula, meneh atine padang kula sing oleh-elek. Oh ngono, ngaji tauhid kudu dadi wong elek. Gak ngono lah gede rumangsa lan. Saking eleke acara inti akan disampaikan oleh Pak Badang. Kepadanya dipersilahkan ngono. Ngono ya jamaah tak kandhani ngono gak ana sing wani ngomong ngono ya. Kan dikongkon nek protokoli kok nyeluk Pak Badang ngene. Gak ono. Lha apa lho? Oh nah, baca ngajan qiyamuhu binafsihi jumeneng kelawan date dhewe. Mau kali napa? Napa, Pak? Ikhtiajun li ghairihi. Iku sampean kula benakno maneh liwat iki. Terus maneh waqdaniyat. Manane? Siji mau kali ta'addud. Allah siji tapi orang nganggo hitungan. Dan kudrat maknane kuwasa. Mau kali kudrat ajzun. Artinya ajzun apes. Saliyane Allah apes kabeh. Sing iso namung Allah. Iso iku kudrat, apes iku napa? Ajzun. Berikut iradat maknane kehendak. Iradat ini apa? Kehendak. Lamun cara Jawa ya kerentek. Nah, kehendak iku padha ambek kerentek. Mau kali karoha. Lah karoha iku kesereng, gak kena Allah disereng. Nek ndonga tapi gak oleh maksa. Mergo kanggonan sifat iradat. Ilmu maknane pinter. Mokal ilmu teko ilmu jalun. Artinya jalun. Bodoh. Sampeyan kali kula gak bodoh. Ya bodoh didelok teko hakikat. Syariate ya pinter. Untuk sekolah syariat. Hakikate teko sapa? Allah. Berarti sak donya sing pinter nurut tauhid ya Allah. Buktinya Allah gak apa-apa ya gak sing muruki. Malah wong-wong sing diburuki ambek Allah. Gak apa-apa nek gak dikei ilmune Allah gak ngara iso. Dibanding sampean bodoh, Allah pinter. Pinter gawe langit gak ana sing muruki. Gawe bumi gak ana sing muruki. Saking apane? Saking pintere. Kayat mana nih? Urip mokal kayat. Mautun siapa sing urip? Dadi Allah sing mati. Sampean. Langit bumi isine. Pokoknya krembia-krembia berarti mati. Masih gak krembia-krembia nek kaya tembok ngene iki lak meneng tok iku ya mati. Boleh dijemok krasa. Enak ngaji tauhid ngene hati dadi beber. Tapi sayang mulai kepanasan. Apa sampean njaluk ngaji bengi ta? Aja bengi tibaan ngono. Ana sing tahlilan ngono. Pemane minggu ya bobo. Enak ya mene kok buwe kongko ae. Ana nggih. Kula dhewe nggih wis gak ana harapan duwe gawe. Tapi bobo terus. Ana harapan duwe gawe. Duwe gawe lho gak orangane wis gak usah apa-apa. Gak dibubuhi yukarne. Nggih. Tapi kula bawa terus, Mbak. Gak
Dikae. Tapi aja ngilokno kula. Lah wong jane aku gak dikandani oleh bowo lu teko ndi. Oh gak dikandani ya karo. Mergo wong kene gak dikandani gak ngarah. Yo. Bacaan ngaten iku sama artinya mendengar. Pertanda bahwa Allah tidak ada telinga. Mokal sama somamun. Sinten sing tuli sing somamun. Kula kalih sampean. Terus basor artinya adalah melihat. Karena Allah punya sifat basor, karena Allah tidak ada mata. Di samping memang tidak butuh mata. Lah sampean akma mergo ndelok nganggo mata. Kalam niku maknane berbicara, ngomong. Allah gak adik huruf nek ngomong, gak adik lesan, gak adik swara. Dawuh tanpa huruf, tanpa swara. Mangkane jenenge kalam. Lah sampean ngomong ana cangkeme berarti napa? Ya bukmun. Bukmun iku maknane bisu. Qadiron menjadikan kita bisa mengerjakan sesuatu. Muridan kita diberi kehendak. Akhirnya kita berangkat ke sana, ke pasar, ke Alfamart. Itu adalah muridan. Allah menjadikan kita berkehendak. Terusnya yaiku aliman. Mana nih? Minterke. Kenapa? Kok kita dijadikan pandai oleh Allah? Kenapa? Karena kita ini adalah bodoh. Allah pinter. Sampean dipinterno, tandane sampean iku bodoh, gak ngarep pinter nek gak dipinterno. Sami'an menjadikan kita mendengar. Seandainya Allah tidak menjadikan kita mendengar, semua tidak akan terdengar dengan suara apapun. Terus basiron menjadikan kita melihat. Kalau orang melihat zat Allah, itu adalah Allah yang menjadikan melihat. Karena itu, orang yang melihat kepada zat Allah benar. Yang tidak benar itu punya Tuhan, tapi tidak tahu, tidak melihat kepada Tuhannya. Terakhir, mutakalliman adalah menjadikan kita berbicara. Berarti saya menerangkan tentang tauhid, tentang Allah tidak gaib ini, yang menjadikan saya bisa berbicara siapa, Bu? Ya Allah, syariat. Hakikatnya adalah zat Allah. Ini mokalnya di bawah ini. Adam, hudud, fana, mumasalatu, lil kawadisi, ikhtiyajun li ghairihi, ta'addud, ajajun karoha jahlun mautun somamun akma bukmun ajizan karihan jahilan mayitan asom akma abakam. Berarti jumlahnya adalah 40. Yang 10 tertera pada sifat penang. Penangnya 10 karena satu nomor berisi 2, berarti nomornya sebanyak 5. 2 kali 5, 10. 10 ditambah 40 wajib dan mokal, ternyata sebanyak 50. Siapa yang berkewajiban? Orang yang usianya di atas 16 tahun atau 16 tahun atau sebelumnya dan tidak gila, maka difarduainkan untuk mengkaji tauhid supaya tahu kepada Tuhannya. Karena orang punya Tuhan tidak tahu Tuhannya, itu adalah sesat. Malu bertanya, sesat di jalan. Kalau orang itu punya Tuhan, tahu Tuhannya, itu yang benar. Kata-kata sesat itu milik siapa? Milik orang yang pengakuan punya Tuhan,
sampai tahun sekian tidak dan tidak pernah tahu kepada Tuhannya. Itulah Bapak Ibu, materi awal tentang Allah tidak gaib berakhir pada halaman 2. Tapi yang bawah besok kita lanjutkan pada 2 minggu ke depan. Demikian yang dapat kami sampaikan untuk jamaah YouTube. Terima kasih Anda semuanya telah menyimak, dan kedepannya ditulis. Jangan hanya menulis tanpa nyimak. Yang benar adalah nyimak, setelah itu ditulis. Terus apa gunanya? Besok kalau berangkat ujian makrifat dibawa sebagai tanda bukti bahwa dia adalah betul-betul mengikuti pengajian tauhid. Demikian.